Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 3, versikulo 18. Nagasat dagiti agbalin a masirib. Ti kinasirib, ikananto ida iti biag. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, a maitampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Kimboy, di ka pala sumurot iti pagadalan. Tada pang ibaunakan ka. Ngam, nanang, adda pa'y ngamin quiz mi ita, iti may sa subject mi. Ay na, isuntumot la puro na babati malalam. Tasi ka ti kakapuyan ti ulo na kada kayong agkakaadalan. Mangibabain ka laang. Anya? Alakitin, noan niya timbaga, tong palam. Di nakpagpungtuta na bigbigat. Ha? Unay kayo matan, nanang. Ne, apay ngay. Kaslamot ada kurang kada kayo, obing. Ma'am, ni Kimboy, iso di absent ita. Uy, ma'am, iso di absent. Ni Kimboy. Ala, kastoy, obing, tumngag kayo. No kasjay nga ada absent kada kayo, mapanyo pa Sharon. Taditay mo. Ang mga numadi matirik nana. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kat, obing, di kay basta aglanglangan, wan. Malaksid no talaga akasapulan. Naskan asumrek kayo lata dito'y pagadalan. Yes, Anya matan ni nanang. Nakauyuyong kanyak. Kajag magpagpagitaan iti sana nasayaan. Tungtung palang matamin nga ipaaramid na kanyak. Ita, di nakmatan pinastrag iti pagadalan. Sabi anda ko mag-quiz me. Kimboy, Ah, anya, nalpas mo ti ipaparamid kan kaninanang mo. ha? Unante, nalpaskon. Ala, huston, di kan agsangit. Umay kakit di, mapantay jay kusina. Pag sasangwan tayo man kit di kadalulon ti inlutok a merienda. Ah, Umay kan, taur-urayan na tan ni lulom. Anya kamatan. Abay akas jay ti pinamayam iti anak mo. Anya nga ita, saan lakad nga rod asimrak iti pagadalan? Imbes kit di nga ay aywam tapno sumrak, angam saan mat? Kan may saan na abasol ti kinakapoy na no bilang. Agyaman kakit di tanagagatlatang nga agadal, uray kas jay. Ay namanang, may ibuson ti pasensya amang tututok kan kwa na mga aramid ka dagiti homework na. Kas kada mga alalay kan kwa na iti panag-review na. Nagriga ta masurwan, sana makawawat. Ipapantan na kasta. Angam pinanunot mo ka din no anyat makagapo? Ha? Oh, di saan kamot lang ang makasungban? Nay, apay kadingada ka payla dito, ikat pa nag-ieskwela itapok. Awan ka di klase yaw. adda lolo. Kasanumot ngamin. Mapanak ko maitay iti pagadalan. Ngam di nak pinalubusan ni nanang. Tanagado kano tinaskan nga aramidak ije balay. Ay saan mabalin apok? Isungarod nga agad adal ka, tapno ado ti masursurom. Kat inton makalpas ka, makabiro kan tumutin iti tarabahom. Kunamot ni nanang. Apuro nagbababamot lang ti maalalak kadagiti quiz me. Nakababainak kano. Tasyak ti kakapsutan kada kaming agkakaadalan. Ay oo na yan day nga inam. Bayam ta kasaritak to. Sana mabalinti kasta. Sa dino ka di ti ayan na. Simrel ka na iti trabaho na, lolo. Iso asyak ti pinagbantay na ije balay. Ngam, gaputa masikuranak. Imaya kun dito'y balayyo. Ni, Kimboy, apay da kita nabalsig akayo. Kan, adamat igam mo agalon.
Mapanak ko masumakdo. Sa nabale, nakasagana mo dagiti pagsungrod ko inton madamdama. Agluto akpay ngamin. Sapay ti amo ni ma'am. Amangan ka no agsaksakit ka. Ha? Iso di magasak. Tapno umay ka bisitaan. Ngam saan matgayam. Sapay, nag-quiz kami itay. Pasensyaan dakla ko man Kinapudno na. Sumrel ka kuma. Ngam linapdanak ni nanang. Amo matenday jay. Nujak agtungpal itibilin na. Pagsasawan kan kabilan nak. Ay, nakakaasi ka mat, Kimboy. Ngam, ala, basta inton bigat. Sumreg kan iti klase tayo, kasayang mat. Agpalawag kan tulatan ka ni teacher. Baring maawatan na ka, kat pagwisan na kan tumatlaang. Anya klasit pa nagpampanunot ti addaken ka anak ko? Apay, di mo ka di mapanunot no anya ti mabalin a makagapo iti kasdi akasasad ti anak mau. Tatang, Di mo ka di mapanunot nga mga no epekto day jay ti panagtumar mo iday iti agas iti masikog ka. ni tatang mat, tila sasaon na. Katagpay sumait, sa ita, kasta ti pampamay ami ti apawk, idinto ta nakasingsing petmay. Kimboy, rabiin. Di ka di mapan maturog. Saan pa'y anti? Lip-lip pasak pa'y ngamin dagito'y homework ko. Tapno inton bigat. Adda maipasak iti teacher mi. Kasta ka di. Ala, say-saya atam. Tapno ad-adda alumaing ka. Nang runakat ni, ag-graduar kan iti elementarya. Ag-high school kanton. Wen, anti? Kat, anyat na ko na ti maestra dagiti ubing iti panagatendar mo iti PTA meeting. Kasjay, okay lang mat kano ni Kimboy iti klase da. Saan matama ko na anak apoy? Iso na laeng, ta medyo nabuntog ang makaawat ka dagiti lessons da. Iso ano maminsan, ayaban ti maestra na inton malpas ti klase da iti malam. Tag 1-on-1 da. Ba nag-adi mo mat maawatan, no apay nga adadagiti gundaway amaladaw asumangpet. Agungat kalatan, adi mo damagan no anyat makagapo. Manang, Naimbag pa'y ti maestra na, tamaawatan na. Angam si kaamis mo nga akin anak, ay pulos! Di adal kang agpaiso. Nagvaledictorian ka pa idi elementary kan high school ka. Angam do panggap kadagiti daddo maabanag. Ay, di mo mat nga rudam mo nga ipalawag. Di mo maawatan. Kaadwan na kat puro literal ti ammom. Isungawan mo't sirbe ti kinalaing mo. Katima ko nakada kayo, ubing. Kas may saapan nakainayo dito'y pagadalan. Inton makagraduar kayo iti elementarya. Ituloy yung lata ko mati panagadalyo, aging ga makaturpos kayo. Ngamin, nasaysaya at mat, tay adda may lepas yu a kurso. Kadag ito'y ngamin na panawan. Sana kas ka rin na ti makastrak iti trabaho, no awan may pakita a certificate, no diploma. Yes, ma'am. Ket agyaman akmat Tainan anusan da kami nga insursuro. Nang nangruna kanyak. Awan parikot iti dayta, anak. Tinapatag. Makitak mat nga interesado ka. Ket sapay ko ma, tamay sakan tumat kadag iti makitak, anabalegi.
Yes, Kimboy, friend. Kamaw dyanan na. Nakagraduar ka matlaangan. Wen, Zia. Sumarunong tumatan ti board exam. Ngay si kaswanta. Tapno day tantulangan aguray iti resulta ti aramidan ta. Ngam kabayatan ti panagururay ta. Agbirok ta iti pag-part-time ta trabaho. Sige, kasta ti aramidan ta. Kastoy gayam tirik na ti makalpas iti panagadal. Lolo, nanang, anti. Ay na, nalagan tirik na. Ay, iso na laeng, ta. Pampanunutam matlaang. Doon yat pangaramatam, kalpasan na. Ay, unay kan aya kaanakan. Ay katwen iso nga rod anagadal ka. Tapno saan amasayang ti ado a sakripisyom. Malagip ko nga rod day din ako na kanyak idi ni Lolo, idi ubingak. Agano sak kano nga agadal. Tapno inton makaturpusak, maaddaanak iti trabaho. Nasaya at tanalagip mo ti imbagan ni Lolom. Kat ita tanakalpaskan, agsapol kamutan iti panggadam, ta iso ti sumaruno nga addang mo. Kimboy, kumusta tinastrik mo trabaho? Madlaw ko kat medyo kimutong ka Hey, wan nga rod. Kasanumot ngamin. Pangrabiimot ngamin ti schedule ko. Numaminsan pa'y kidni, saanak ang makapangan anaimbag, takam kamakamag ti oras ko. Sa bagay Wanmat ngagpaiso. Ngam, sana bale. Tainton rumuar ti resulta ti exam. May apply tanton tinalpas ta kurso. Iso asapay lako mata makapasata. Wan nga rod. Iso nga aganos ta pailaan. Daytoy tirigat ti kinaawan agbiyahe unay alugan ditoy. Tadayo a pagpagnaan. Ay, sapay naktanganan dagiti imak amang bit-bit-bit ka dagiti imat ko. Ma'am Tina. Ma'am, tulungan kayon. Tapno di kay unay marigatan. Sapay kasla nadagsan dagita imat yo. Ni, siga ka di daytan, Kimboy? Wan ma'am, siyak nga rod. Nakita kayo ngamin. Isu a kinamakam kayon. Tapno agiddan tayon amagmag na. Sapay medyo adayo pa iti pagawidan yo. Sana balay ma'am. Malabsak mutlaang ti balayo. Alaman nga rod na kong, tani. Agtigtigirgiran ti imak. Kat kumusta nga'y? Damag ko kat nakapasa kayo ka ni Seya iti exam. Wan ma'am. Aging gaita. Di mi pay lang na-apply ti inlepas mi. Amoyo ka di. Maragragsa ka unay. Agsipod ta makitak matlaangan ti bunga ti panangisursurok idi kada kayo. Iso nga ala. Agipasa kayo kit di iti requirements yo. Bareng maawat kayo adagos iti trabaho. Idlang. Tadakot siya nagsardang di tabatog. Hasino nga taday taaya? Kitawan mo't namnamain tayo nga umay dito'y balay. Ang mga no di tamot ka aruba tatang. Umaylaang nakiparada kada tayo. Ay, uwan nga agpaisaw. Kita manwasinaw. Ha! Timot Kimboy ti dimsaag. Hay! Kimboy! Naimbag nga oras yo. Hay! Kastamot kan kapok. Hala, sumrag ka. Nabambanog kan sa iti biyahe. Ay, kasta nga rod lolo. Umay ka. Si kamot nga agpaiso, Kimboy. Mabitlaan nga rod. Panawan kayo pa dito'y. Tamang isagana ak iti pagsasanguan tayo a merienda. Lukasta, si Kati akin ko kwa iti kotse ang nagluganam asimangpet, anak ko. Una nang. Second hand lang. Mayat pa'y mat. Gimatang ako na. Taisupay nga adda o sarak no sumrekak iti trabaho. Sapay nagadayo ti pagtrabahwak. Ken narigat ti magmag na no kasta matutudo. Anak, Imbaglakit din. Tadamat na wadwad an aurnong ko. Ket iso tinggatan ko iti oray simple alugan. nasaya at launay dayta, anak ko.
Ket ita, tadaan kan iti trabaho. Anya nga iti mako na mapok. Kastoy, lolo, naragsak. Siguro, no nagsardengak, gaputan nakapuyak iti pagadalan. Awanak ko iti trabaho kita. Ken jak makpadasan ti kasto abiyag ko ita. Wala pok. Ket sapay la kuma. Tasana day tanto ti mamagbahaliuken ka, Saan, lolo? Amok, trabaho amin tinamarswa dagitoy. Samaysa, italang an amiris ko. Saan gayam nga amin abanag, kat masursuro iti pagadalan. Ken saan nga amin, kat masarakan iti libro. Tauray makalpas ka iti panagadal mo. Adulat ta, ti maadal mo baban iti padas. Wala. Dagita apadas ti may sapay apagadalan iti biyag. Husto ka iti dayta nga imbagam Kimboy, anak ko. Kat pakawanan na ko ma, iti kinaulpit ko kan ka idi, anak. Nasakit ti panagsasaok idi kan ka. Nanang, lipatan yun dayta. Saan ang nasakit tinakam ko? Ken kimamangak iti Diyos. Agyaman aklaunay, tabi nindisyonan na ti panagpursigik nga agadal. Isu nga ita, nakalpasak, kat adda pa yung trabaho. Iti amin apanggap tayo, awan sa bali akang runaan, akamang tayo no diti na marswa. Taiso ti makaam mo iti pagsayaatan tayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.